Hello dolte bayap song. Ang norong ni bagay ta kaisa ketal video tui phai piruka. Beri khoroksa mondir bwskango achogoi chirigui buino kotogoi tongo. Tamoni bagay kotok hinmale mwtaino tui khaniya ni phu. Tangoi chirigui obo hai korok sai tongkha boroi. Tamo o borok kahamda hamya norok bahai ma tong bayap song. Angle o borino mental hajima tongjago. Obo hai borok rokni bagay no jaga jaga o Hindu rok opoman manna kalaisio. Hinke phaidi video no full nai laiyano. Tamo sai tongo boroi.